Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көдүрэ компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Күндү көрөөччүлэрбит, бу кэйиэн бу матыыбы бары биллэххит. Ол курдук, биэһинтэн тахса сыл устата саха норуота уоһуттан түһэрбэккэ сөбүлээн ыллыыр сүүрбэһис үйэ биир чулуу бастыҥ ырыата Ньургуһуннар ырыа тылларын суруйбут биллэр суруйааччы, тылбаасчыт, хоһоонньут, Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Иннокентий Дмитриев Сиэн Чолбодук быйыл төрөөбүтэ 85 сылын бэлиэтиибит. Онон бүгүҥҥү ис сүрэхтэн биэриибит киниэхэ ананар. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биһиги ис сүрэхтэн биэриибит биһиги күндү киһибитигэр Ньурба улууһун бочуоттаах гражданина Иннокентий Аксентьевич Дмитриев Сиэн Чолбодук кини айар үлэтигэр кини олоҕор ананар. Ытыс дохсун тыаһа булуохтун. Бүгүн биһиги студиябытыгар кини дьиэ кэргэнэ, кини доҕотторо, кини аймахтара, үөлээннээхтэрэ бары кэллилэр. Онон сүрдээх истиҥ иһирэх кэпсэтии буолуо диэн мин хайдары ис сүрэхпиттэн эрэйэбин даҕаны уонна долгуйабын. Уонна бу бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр кини олоҕун аргыһа Александра Афанасьевна кэлбититтэн сүрдээҕин үөрэн тураммыт бу сибэкки дьөрбөтүн биһиги ытык киһибит Иннокентий Аксентьевич киниэхэ сүгүрүйүүбүт бэлиэтин эйиэхэ сибэкки дьөрбөтүн туттарабыт. Барҕа махтал. Баһаалыста олор уонна дьэ бүгүн эн бу олоҕун аргыһа кэргэнин туһунан Иннокентий Аксентьевич туһунан дьэрэ бүгүн баһаалыста биһиэхэ кэпсээ сырдат эрэ. Эһиги дьэ хас сыллаах ыал буолбуккутуй? Биһиги 52 сыллаахха ыал буолбуппут. Биир оройуон оҕолоробут Ньурбаттан уонна иккиэн ыаллыы нэһилиэктэр. Кини Ньурбачаан диэн, миэнэ буоллаҕына Уччуй оҕуруоттаах диэн дэриэбинэ этэ. Онно олоро биэс түөрт биэрэстэ разницалаах. Ону баран кини Ньурбачаан оскуолатыгар үөрэммитэ первый класска. Мин бу Ньурба бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар үөрэммитим. Онтон сэрии саҕаланар. Төрдүн икки сыллаахха айманыы буолар. Ол саҕана кини бу бу үөрэх дьыла бүтэн эрдэҕинэ Ньурбаҕа аҕата кэлэр. Ити быһа эттэхпинэ, аҕатын буоллаҕына алҕас холкуос биригэдьиирэ уонна улахан хоһуун үлэһитэ эбит, уус масууһа, барыны бараһа тир киһи, онон кыайыылаах-хотуулаах буолан биригэдьиирдээбит. Ол биригэдьиирдии сылдьан туох хомуур үлэтэ буолар, онно комбайн таһаарар. Бастакы комбайннар. Таһаарбыта буоллаҕына тохтор дьэ тохтубута сүрдээх бурдук. Ону буоллаҕына оччоҕо били хабыччаҥа холкуостааһын хаалынар аҕа уус таһыыта баар. Дьэ бу киһи хоруйан биридиитэллээбит диэннэр туохтуллар биир квадраттан метрени ылаллар уонна ол буолаҕа төгүллээн кээһэллэр. Айда норуот норуот өстөөн курдук буолан хаалар. Бу дьэ бастыҥ үлэһиппит. Инньэ гынан дьэ Эмиэ оттон ыарахаттары сүрдээн көрбүттэр, көрсүбүттэр эбит. Кыратык кэпсии түһэбин да. Сөп сөп Дьэ ыраах ыраах олороллор. Оччоҕо посылкование диэн буолбута. Онтуларга улахан ыраах ыраах олороллор. Бу хаҕалына илик, онно ол дэриэбинэҕэ дэриэбинэттэн тэйиччи соҕус олороллор. Ийэлээх эбэтэ ынаҕы тахсыбыттарын кэннэ аҕатын кытта күөс көрө сылдьаллар, сырыттахтарына нууча киһитэ киирэн кэлэр. Тымныы киирэн пистолетын оһоххо сылыта уурар. Уонна аҕатын кытта кэпсэтэр. Бу оҕо сырэйдэрин харахтарын өйдөөбөт, үөрэн хаалар. Оччоҕо били ыраах сиргэ олордоххо ыалдьыт кэлэ үөрүү буолар. Аҕам өссө нуучча табаарыстаах этэ, сүрдээх өссө бистилиэттээх үөрэн, сүрдээх олох көтөҕүллүбүт курдук турдаҕына арай тоҕо эрэ аҕата кытаанах баайдык санныттан тутар. Ийэлээх эбэҕин аҕал киллэртээ диир. Уол сүүрэн тахсар, тахсан ото ыҥньах буолан түргэн баайдык хайа буол хайда буолан кэллэ дииллэр. Били ыксаттаҕа дии аҕата. Хайдах буолан кэллиҥ дииллэр. Ону буоллаҕына аҕам табаарыһа кэлбит, ону ыҥыттарар диир. Киирэллэр дьэ киирбитин кэннэ эбэлэрим эмээхсин этэр, оҕолорун хаатар бу Өтөн уже өйдөтөхтөрө улахан дьоннор. Кини өйдөтөҕүнэ бу бүтэһик аһылыгын өлөрө диэбэт буоллаххытына туохтаан оҕолорун кытта киэһээҥҥи бүтэһик аһылыгын аһаан күөһэ буһа турар буоллаҕа дии. Ону бабушка дииллэр. Эбэм үчүгэй да ааттаах эбит бабушка диэн диэн сөҕөр. Дьонтон өлөрө диэбэт буоллаххытына аһатыҥ диэбитин ыксыыбыт дииллэр. Онон ордук баран хааллаҕа ол. Ону һыҥынньаҕан тахсаннар тоҥуохтарыгар духулгаахтара кэтэһэн тураллар, онтон баран хааллаҕа ол бүттэ. Онон үчүгэй баардык үлэлии сылдьыбыт киһи бу биэс киһини хаалларан барар. Аны чугаһынан ыал суох, мастара төһө биллибэт, отторо төһөтө биллибэт. Эбэтэ буолла хэттуончалаах, ийэтэ буоллаҕына 18-таах, тоҕустаах буолуохтаах оччоҕо уон сэттэтигэр оҕоломмута быһыылаах. Онон чөһүлбэтиттэн таҕыстаҕа дьарба бу уолуҥ иккис кылааска үөрэнэр. Дьэ ордук буолан хаалаллар. Оттон эһиги Иннокентий Аксентьевичтыын эт саастыыгыт? Эт саастыыбыт. Мин тохсунньу маҥнайгы күнүгэр төрөөбүтүм 31 сыллаахха. Кини буоллаҕына космонавтика күнүгэр төрөөбүт. Оруобуна 30 сааһын толорыгар космоска киһи көтөр. Дьэ, ону үөрүү бөҕө буолар. Онно балтыбыт Кини төрөөбүт күнүгэр дьэ ровно космос. Дьэ, тоҕо үчүгэйэй диэн дьэ хайдыахпыный табаарыстарбын ыҥырабын диэн аҕыйах киһини ыҥырбыта быһыылаах. Биһиги то мин үлэлиир бырапсарития олоробут, онон улаханнык бырааһынньыктааһын хатаммат. Оҕолорбут араас оҕолор, математиктар да бааллар, үчүгэй общественник да оҕолор киирбиттэр оройуонтан уонна төрөппүттэрэ быһыллыбыт бырааптаах оҕолор. Онон сүрдээх били олох уокка тугары бырахпыт курдук буолуон сөп. Онон ити иһирэхтээх баайдык ордук чэ бырахньыктаатыбыт. Арай аһастыыртахпытына арай ким дебютант хаҥата работают все радиостанции Советского Союза диэтэ. Куттанныбыт туох буоллаҕай диэммит. Дьонтон эттэ ол Гагарин, оны мин алҕас Татарин диэн иһиттим. Долгуйан халаммын. Гагарин көттө. Онтон аҕабыт үөрэҕиттэн кэллэ. Көрөҕүт да хайдах курдук мин отут сааспар мин төрөөбүт күммэр ровно Киһи космоска көстө Космоска көт үөрүү көтүү бөҕө. Оччотооҕу үөрүүнү киһи бары билэр. Туох да улаханнык үөрбүппүт. Сөп. Отон дьэрэ эһиги хайда билсибиккитий аан бастаан? Уонна бу маннык талааннаах киһини кытта дьэ бииргэ олорор хайдах этэй? Талааннаах буолан этэн кэбиспитэ буолуо. Мин кыра буоламмын инники парта олорор үһүбүн. Ону инники парта иккис кылааска инники парта олорор кырачаан кыыһы бэлиэтии көрбүтүм. Бэлиэтик көстөр, көрөр быһатынаның. Иккис кылааска бэлиэтии көрбүт. Онтон дьэ үөрэнэн бардыбыт. Иккиэн мин эмиэ холку бытаан баҕайбын. Кини эмиэ уол оҕо буолан баран баттахтаталыы сылдьыбат, эҥиннээбэт, хатыйбат. Онон үчүгэй баҕай. Сымнаҕас бөҕө. Сымнаҕас. Уонна итэҕэһэ диэн уҥуоҕунан кыра этэ. Арай физкультура буолла, кэнники турар. Ону буолла Макаров Миша диэн кыра буолбат. Ону кытта дьэ былдьаһыы бөҕөлөр. Эн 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 кыраҕын эн кыраҕын диэн. Ордук ордук ыртыбыча үөрэнэн. Ото дьиҥэр отто кини орто уҥуохтаах киһи. Ахсыс ахсыс кылааска ахсыс кылаас кулааппыта. Тыаҕа сылдьабыт онон бармыт били Ньурба иһигэр киирэммит киинэ көрөбүт. Онно дьэ ити Юрий Васильевич дуу ким Дьаргыстай. Ол аҕата Юрий Иванович Васильев. Ол ааттаах туох этэ? Туохханнык да дириэктэр, оскуола дириэктэринээҕэр ордук. Баһылайап кэлбит буолла тишина. Дьэ билиэт быдьаһыыта бөҕө дьэ уолаттар уруу киирэ сатааһын кини бар буоллаҕына ирээт ирээт ирээтинэн турар. Ону киинэ көрдүбүт. Онно оҕолор этилэр. Кыра Дмитрий улаатан хаалбыт дии диэтилэр. Ахсыс класс, уже ахсыска. Онтон ол ахсыстан улааппыта. Уонна туох көссүө да буоллар, тоҕо эрэ кинини эмиэ ол баһаатайдаабыта. Себато Александра Афанасьевна, кини бу суруйар дьоҕура оскуола үөнэ биллэр этэ да? Биллэр этэ. Ото ол биһиги онтон тохсуска таҕыстыбыт. Онно арай хоһоон суруйан баран бурдук анньан биэрэр. Дьэрэ. Онно дьэ хайдах хоһоонно тапталга билинии хоһоонноро бултар. Отто бааллар, оны билигин аҕалбатахпын. Сөп. Сөп. Ото дьэ ыал буоллугут. Онно таптал диэн буолбатах. Мин таптал олох абааһы көрөбүн. Туох аатай бачча оскуолаҕа ото таптаһыы суохтаах диэн. Сөп. Дьонуоха буола кини элбэх баҕаны суруйбут. Мин эйигин таптыыр буолбатах. Уол кыыһы кытта табаарыстаһар буоллаҕа дии. Кыыс кыыһы кытта уол уолу кытта. Ордук мин эйигин кытта табаарыстаһыахпын эрэ баҕарабын диэн суруйбута. Оҕордук. Мин бол олох тапталы утарабын. Сөп. Оттон дьэ ыал буоллугут, оҕолор кэллилэр. Ыраатта. Ото ол ол иннигэр буоллаҕына арай манна тохсус кылааска кэлэрбитигэр туох диэн буолла? Арафага аһыллыбыт диэн буолла, сэрии бүтэн. Онон буоллаҕына экзамена суох үрдүк үөрэххэ киирэҕит диэн. Ол иһин дьэ бу били ыҥырсаммыт алта сэттэ буоламмыт борохуотунан кэллибит. Борохуоппутугар ыйан айаннаатыбыт. Киэһэ хараҥа буолла даҕаны борохуот турар, оһуохай бөҕө, почта бөҕө, сүүрүү-көтүү дьоннук ордук кэллибит. Онтон кэлбиппит, кэлэммит Арпаакка киирдибит. Дьокуускай куорат оччоҕо үчүгэйиэн. Чэ, манна эһиги уолгут Аксентий Иннокентьевич кэлэн олорор. Аха, баһаалыста диэри сиэн чолбодук уола. Аха, биир күтүрэ хаһыаҕытый, баһаалыста иэлээх аан туһунан эн соҕотоххун. Мааны уола. Сээбдьэ чол олох маанытык кырдьык улааппыт булуохтааххын. Уонна аҕаҕар майгынныыр эбиккин. Олох. Сээп дьэрэ, баһаалыста дьэ аҕан туһунан кэпсээрэ. Биһи бидьаһабыт өссө, мин курдук. Бидьаһабыт. Ийэтэ оло маҥан эбит. Сэрэн аҕаан хайдах өйдүүгүнүй? Тон аан бастаан биһиги аҕам Куочайга үлэлээбитэ. Ньурба оройуонугар оскуола директор буолбута. Ийэм онно үлэлээбитэ. Онтон Ийэм үөрэҕин бүтэрэн баран туохха бардаады, Маалыкайга манна бастыбытым. Оттон аҕам буоллаҕына манна үөрэххэ киирэр. Биэн хэтте халлаахха да. Биэн хэтте халаах киирэр. Университет аһыллар. Онно киирэн ааллар. Онно манна хаһан биирдэ кэлэр. Ол кэтэһиитэ күндү буолааччы. Эрдэ этэллэр. Дьэ, аҕаҥ кэлэр диэн, ону Таккамааргайга таккан ол катер дуу, ити трамвай дуу диэн ону ону маныыбыт. Бу аҕам кэлиэ диэн. Онно кэлдэҕинэ дьэ үөрэр да үөрэр этим. Вот, онто конечно кэлэн баран үрэхтээх киһи төннөн барар буоллаҕа дии. Ону барарыгар эмиэ биир хор. Ытыы-ытыы атаарабын. Кистээн бөҕөбүт уолбутуттан. Оннук этэ. Отон ону үөрэнэ аалбыт, онтон да манна аалбыта, онно бары холбостубут. Ийэм, аҕам бары биир хоско олоробут. Чернакка да буоллар. Хос билбиттэр, ийэбэр. Инньэ гынан буолан, онно аҕам табаарыстарын, однокурстарын мунньар этэ. Уонна дьэ туох диэхпиний, мэлдьи туох эрэ мөккүһүү, туох эрэ туох эрэ кэпсээн, оннук күлэ-сала мустар этилэр. Уонна дьэ алдьархай активнай этилэр уонна аҕам дэгиттэн хайдах уол хоһоонор буолбатах кини уруһуйдуур этэ үчүгэй баайдык. Хаҥа дьылга ити маннык задник диэн баар тугунан оҥороллор. Ити Гуашь красканан. Елка, гуашь красканан, он ити елка оонньуур алдьамыттан блеск оҥороннор маннык бараннар. Аан кэһэрэ тоҕонно миэхэ тоҕон бута маскарад оҕон бута бытыктаах оҕон турабын баҕам оҥордо диэн. Онну кырдахпына миэхэ мас массыына оҥорон биэрэр этэ, мас самолет оҥорон биэрэр этэ. Бартын краскалаан иин да. Ону соҕуратым аҕам бартын хатыыр. Аны билигин манна Иннокентий Аксентьевич бииргэ төрөөбүт балта Христина Аксентьевна бар. Дьэ, баһаалыста Христина Аксентьевна оҕо сааһын эн билэр буоллаҕын дьэ. Хас сыл балыскыны ийэ? Үстэн тахха саҥа эрэнэн сылдьар. Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Биһиги бииргэ төрөөбүт үспүт. Кини хаамай улахаммыт. Онтон миигиттэн биир сылаҕа эдьиийдээхпин. Билигин баар Ньурбаҕа олорор. Уонна мин. Ото биһиги ол төрдөн биир сыллаахха били ол икки сылын тах олорон баран кэлбитин кэннэ Ньурбачааҥҥа хаалбакка Ньурбаҕа көһөн киирбиппит. Онно көһөн киирэн аҕам столярнай сыахха бригадиринэн үлэлээбитэ, столяр этэ. Оттон ийэм буоллаҕына иистэнэр сыахха иистэнньэҥинэн үлэҕэ киирбитэ. Онтон онно хонтуора дьиэтигэр кыра хоско олорбуппут, эбэлээх этибит, ону аҕам ийэтэ. Вот онон убайбыт буоллаҕына ону 11-дээх оҕо. Ол иккис кылааска хаас киирбиппит, маайыйга дуу, апрелийга дуу көһөн киирбиппит. Вот онтон ол хаас үөрэххэ киирбитин кэннэ оскуолаҕа үөрэнэр, сылдьар. Күһүн кэлбитигэр күһүн ол аҕабын армияҕа илдьэ барбыттара. Онно биһиги ол үс оҕону кытта эбэм уонна ийэм буолан хаалбыппыт. Ону ийэбит кургуом этэр этэ биһиэхэ даҕаны, оттон биһиэхэ этэр тоһоҕолоон этэр Эһиги аҕаҕыт билигин суох, аҕаҕыт өр буола барда, ону хаһан кэлэрэ биллибэт. Онон аҕаҕыт оннугар эһиги бу убайгыт баар. Убайгытын көрөҕүт, ону убайгытын аҕаҕа курдук көрүҥ, кини тылын мэлдьи истэр буолуҥ диэн. Ол иһин биһиги мэлдьи убайбыт тылыттан хаһан да тахсааччыбыт суох этэ. Оннооҕор бу улаатан, кырдьан да бараммыт кини тылыттан тахсыбат этибит. Бары кинилэри истэбит. Убайбыт, убайбыт тугу эппитэ ол биһиэхэ сөп кини в общем эттэххэ тойон курдук бардын. Но кини гынан баран оҕо сылдьан ол наһаа мэник киирбит таххыбыт өрөһөлөммүт оҕо буолбатах этэ. Ону ону оҕолору кытта тустан хачымахтаһа сылдьар эмиэ буолбатах этэ. Налыччы баҕайы көссүө баҕайытык сылдьар. Мин даже өйдөөбөппүн кини оскуолаттан кэлбитин, оскуолаҕа барарын игин ол курдук дьылыччы налыччы этэ. Онтон кини үксүн кинигэ ааҕан таххааччык. Остуола остуоллаах, ол остуолугар мэлдьи Пушкин, Лермонтов кинигэлэрэ, Амма Аччыгыйа кинигэтэ, Эллэй кинигэтэ мэлдьи остуолугар баар. Ону биир-биир аһан нэлэччи ытыарар дьол ааҕа мэлдьи ааҕа сылдьар постоянно. Ону ийэм кургум этээччи: «Хаатар таххан таһырдьа оонньообоккун, салгын сиэбэккин, оҕолор курдук ханьыһардаабаккын, хаҥкылаабаккын, дьиэҕэ олорон таххаҕын, ол иһин үгээримсэххин» диэн. Ону киниттэн оннук мээнэ таһырдьа таххыбат, мээнэ оннук туох оонньообот. Арай баран куруһуокка сылдьар, Борис Николаевич Андреев куруһуогар сылдьар. Онно сылдьан кини үчүгэй баатык туойунан оҥорорго үөрэммитэ. Туой оҥоһуктары оҥорор этэ, кыыһы оҥортуур этэ туойунан. Уонна уруһуй куруһуогар сылдьан масляный красканан уруһуйдуур этэ наһаа үчүгэйдик үс богатырь тугун уруһуйун оҥорбута наһаа үчүгэй баа хартыынаны оҥорбута. Отуонна киһини кытта маннык кэпсэтэ олорон эҥин мэлдьи таах бурдук олорор курдук көрдөххүнэ маннык дьону маннык хамнатар курдук онтон көрдөххүнэ Лермонтов портретын оҥорон кээспит буолар. Эбэтэр эйигин бэйэҕин уруһуйдаабыт буолар бу эн бу диэн уруобунат оҥорон таһаарбыт буолар. Онон барытыгар дьоҕурдаах оло уруһуйдьут игин этэ. Хайын каникулга таак олорбот, ийэбит көмөлөһөбүт диэн оннуттан аҕата суох ыал иһин биир тиийэммэппит тугаммаппыт элбэх. Хайа отчуттара Онно онон кини хайын от үлэтигэр оҕонньоттор илдьэ сылдьаллар. Оннук оҕонньор да буотахтар аҕатын хастыылаахтара, табаарыстара. Мэлдьи кини били наһаа сэһэннээх уонна наһаа кини тылларын истэр истигэн көссүө ол иһин мэлдьи үлэҕэ илдьэ сылдьаллар кинини. Он дьэттэттайбыт ханнаны дьэтэттэй бардыбыт диэннэр илдьэ сылдьаллар. Ону ол сэһэнин кэпсиирин сөбүлүүллэр эбэт буолуо, оттон кини кэпсээнин буоллаҕына кэпсэнньит буолара эбэтиттэн эбэтэ мэлдьи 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 наһаа элбэх кэпсээннээх этэ биһиэхэ эмиэ кэпсиир киниэхэ эмиэ кэпсиир мэлдьи ону маны кэпсээн тахан кини өйүгэр хатаан хаалларар эбит да биһиги мээнэ истэн кээһэр эбиппит онтон уонна комсомол эдьиийдээх эбит этэ кини биир алталаах аҕын сааһыгар ол эдьиийэ эдьиийбит Огдооччуйа диэн комсомол дьэ актыбыыс бөҕө үһү кинини мэлдьи киниэхэ хоһоон бөҕөнү үөрэтэр эбит уонна мунньах улахан мунньах аҥын буоллаҕына ол хоһооннорун туруоран аахтарар эбит мэлдьи ол биирдэ ол кэпсээнигэр баар Бүтэттэй уонна Ойуунускай диэн Ойуунускай хоһоонун ааҕан хойут кэлин мөҕүллүбүттээҕин кэпсээбитэ. Репрессиянан хаалла дьэ Ойуунускай Биһиги оттон дьэ бу Иннокентий Аксентьевич оҕо сааһыттан биллибит, иһиттибит. Аха, баһаалыста Александра Афанасьевна. Ити аҕата сэриигэ барарыгар в общем эппит эр киһиэн хааллыҥ, онон балтыларгын ийэлээх эбэҕин эн көрөҕүн диэн. Онон мэлдьи оннук санаалаах этэ. Мин кинилэри иитиэхтээхпин диэн. Отон Александра Афанасьевна, эн бэйэҥ туох эйгэҕэ үлэлээбиккиний? Мин учуутал этим, саха тылын учуутала. Дьэ, доҕотторутан билигин дьэ биһиги Иннокентий Аксентьевич. айар үлэтигэр киириэҕиҥ. Ол курдук кини дьэ дьол диэн тугуй диэҥҥэ кини эппиэтин истиэҕиҥ баһаалыста. Дьол диэн өскөрө баар буоллаҕына, бу мин театрга киирбитим буолар диэн. Бу эһигини кытта үлэлээбитим, эһигини кытта бииргэ бодоруһан сылдьыбытым, бу мин арааһа дьолум буолуохтаах диэн. Дьол диэн өйдөбүлэ билэн турар арааһынай уустук буолуохтаах баран мин итиннэ дьолум диэн билигин даҕаны. Олох буолан кэмсиммэппин. Дьэ, ити курдук Иннокентий Аксентьевич дьол диэн бу мин театрга үлэлээбитим диэтэ. Ону баһаалса дьэ манна кини үөлээннээхтэрэ, бииргэ үлэлээбит доҕотторо кэлэн олороллор, ону баһаалса дьэ кини туһунан бүгүҥҥү бу истиҥ көрсүһүүгэ дьэ кини туһунан тугу этиэтигит? Баһаалса дьэ Андрей Исаевич эйитин хаалыахха. Микрофон. Киһи киһиннэн киһи буолар диэн саха өһүн хоһооно баар. Ону бу Иннокентий Алексеевич били театрга биһи бытык диэн ааттыыр киһибит. Мин дьылҕабар, олохпор туох да улахан суолталаах киһи. Уонна хас биирдии түгэннэргэ барытыгар уонна кини баар буолан испит эбит. Ону холобур өйдөөн анаан көрүҥ эрэ бу мин оҕо оҕо киһи олох Покровскай уулуссатын устун баран истэхпинэ арай утары биир папаахалаах папаахалаах уонна кырыһыай бай киһи маннык туох сүөба суппун онноох каракулевай хаҕалаах киһим утары хааман иһэр эбит ону дьиктиргии көрбүтүм кырыһыай киһи дии санаан аһардым быһыылаах этэ быһыыта онтон киэһэ көрбүтүм киһим биһиэхэ ыалдьыттыы сылдьар эбит аҕабар кэлбит эбит бииргэ үөрэммиттэр бу Иннокентий Алексеевич уонна бу Василий Никитич бары саха тылыгар бары бииргэ үөрэммит дьоннор аҕам нуучча тылыгар ону сарсыарда уһуктубутум кинигэ хаалларбыт здоровая пища школьника диэн вкусная здоровая пища улахан ба кини онно суруйбут онно Сава и Зина воспитывайте здоровых строителей коммунизма диэн оннук идеал был здоровый строитель коммунизма онтон бириэмэ ааспытын кэннэ Степанидалыын биһиги Шепкиҥҥэ үөрэнэ дьон уонна дьэ эриссэн хаҥа аҕалырбытыгар кини оруобуна баар буолан биэрбит уонна миэхэ миигиттэн ыйытар аҕаҕар уолуҥ биир кыыстыын миин өрө сылдьар диэн этэбин дуо диир ону эт диэбитим онтон Шепкиҥни бүтэрэммин үөрэнэ ыртаппытын эмиэ хаста да көстөн ааспытын кумаһыччы үчүйдүк өйдөөппүн гынан баран дьэ саамай улахан Кини оҥорбута диэн буолар, мин били дипломнай спектаклым Хаарыан хампа күөх кытылым диэн спектакльгэ тылбааһын оҥорбута. Ити тылбаас суоҕа эбитэ буоллар, ити спектакль табыллыбат. Тоҕо этэргин төһөтүн төһүн оттон оннук Покровскай наһаа оннук сахалыы хаҥалаах бөһүөлэк буолбатах этэ гынан баран ол аҕам уонна Төгүрүйэр дьоннорум бу бу саха тылын иһин ааҕарга үөрэппиттэр эбит этэ быһыыта инньэ гынан ааҕаат даҕаны Иннокентий Алексеевичка били кып-кырабыты фанера фанера хостоох этэ саха театра өйдүүгүт да били фанера ол онно киирэн кэлбиппэр киһим бу Булуҥҥа бараарларыбын дии-диир ону тылбаастаар диэн көрдөһөбүн студент буоллаҕым дьону ону ол кини илдьэ баран баран Тиийэн кэлэн баран, дьэ, бу Чингиз Айтматов тыла куугунаан кэллэ диэбитэ. Саллыбыт этэ бастаан. Бастаан саллыбыт этэ. Бастаан буолна бу тыла өһө туоҕа устуга, философията устуга эбэт диэн онтон дьэ куугунаан кэллэ диэн турар онно Булуҥҥа били муора тыаһын истэ олорон суруйбут этэ. Уонна ааҕаат да кырдьык куугунаан устаҥнас уу туман тыынын иҥэриммит Охотскай муора уһун кытыла сир уонна уу диэн раз олох Киһитэ хайда ити сааһылла түөргүнэ тылбаастаабыт этэ. Ити мен көрдөхпүнэ бу тылбаастартан биир самый буолна выдающийся тылбаас диэн. Онтон буолна дьэ биһиги мин кинини олус диэн ытыктыыр, сөбүлүүр киһим. Кини буолна куруук аайы Дэлэҕэ туохтуода. Дэлэҕэ буолна хас кабинеппар киирэн куруук дьэ кинини кэпсэтэртэн ордук үчүгэй минньигэс бу уопсайынан кэпсэтии, сэлэһии ити собеседник диэн, беседа диэн олох сүтээрин да быһыылаах. Онно кини наһаа үчүгдүк кэпсэтэр этэ. Бу юморын, бу буолна хайдара барытын анааран толкуйдуурун уонна хайдары холку баайтыган санааҕын салайар киһи. Онтон кистээбэккэ эттэххэ, оттон бу артыыс үөрэр киирбиппэр кини буруйдаах. Ити Саха театрын билиҥҥи дьиэтин таһынан аҕабынаан баран истэхпитинэ, кини Щепкиннэри талаһайдаллар эбит, Фомин Баһылай уонна Кини уонна Смирнов диэн профессор, ону Иннокентий Алексеевич таххан били Фомин табахтыыр этэ. Ону били табахтыырыттан бурдук ыраатаары тэйэн биэри бэйэтэ кэпсиир. Тэйэн биэрбитим арай көрдөхпүнэ саабаҕа майгынныыр киһи ыраах сүүрбэччэ миэтэрэнэн кэтэҕин көрдүм диир. Уонна на всякий случай улаханнык туох эрэммэккэ эрэ буолна чумпу баайдык саабо диэбитим диир. Ону аҕам чуор баайа киһи этэ. Хантайан иһэн өйдүүбүн эргиллэ бербитим. Ону миэ этэр буолла. Ону кэпсэтэ хайа хайдах буолу проваллаах өспүтүм туохха ягуга киирэрбэр ону хайа ханна барабыт хайдах буолабыт диэт оттон бостуктаан бар армия барар инибит диэт аттарын аһаа ону инди диэтин кытта аҕам курдук эргиллэ берди. Онда ол ким Иннокентий Алексеевич ыҥырбыт эбит. Ол ыҥыран миэ тиийэн кэлэннэр артыыс буолуохун баҕараҕын дуу диэн, ну сразу баҕарабын диир был. Ханна да барар кэлэрим уох буолбут киһи. Инньэ гына ити ол биир саабы диэбититтэн буолна бу тыыллан кэлэн олороҕун. Деликатнай киһи диэн ити хаҕылыы деликатнай диэн тыл тугуй? Сэмэй диэ хайдара сэмэй диэн буотта деликатнай бай диэтэ. Туох Оттон миэхэ диэтэ буолла, эн бу мин пьеса уруйдум туруор диэн. Биирдэ даҕаны ол туһунан эппэтэх дии. Истэбин эрэ пьеса суруйар, ыламмын сороҕор да ааҕабын, сороҕор да көрөбүн. Ол курдук буолна хайда эрэ кини тыыннааҕар махтаммакка хаалан хаалбыппын, кини мин олохпор дьылҕабар. Ол, ол түмүгэр оттон Саха театрын дьылҕатыгар эмиэ улахан суолталаах киһи буоллаҕа дии. Онон оттон билигин ааспытын да кэннэ буоллар бу оҕолоро кэргэнэ чугас дьонноро табаарыстарга баарыгар мин улаханнык сүгүрүйэр киһим, махтанар киһим диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиги буоллар аҕыс сыллаахха Москваҕа үөрэнэ бардахпыт дии. Ону бастаан били нуучча учууталлары үөрэтэллэр, ол иһин буоллар сахал нууччалыы бастакы сылларга нууччалыы үөрэннибит ол да буоллар биһиэхэҕэ бастакынан Петр Никифорович Дмитриев үөрэтэ кэлбитэ аан бастаан. Ол кэлэн баран бу билигин өйдөөтөххө бүгүн өйдүү сатаатым ээ олоҥхо иһитиннэрэр этэ биһиэхэ наар холобур Петр Никифорович. Ол бастакы сылбытыгар, онтон иккиспитигэр Анастасия Николаевна Габышева кэлбитэ биһиэхэ. Ол кэлин эмиэ биир сыл үлэлээбитэ дьонтон эһиилигэр эти 1982 сыллаах үөрэх ылыттан ылата дьэ Авсентич биһини үөрэтэн киирэн барда. Уопсайга олорор этэ, тетя Шура курутун кэлэр этэ биһиэхэ уопсайга. Дьэ ол кэлэн биһиэхэ отрывоктар хаҕаланнылар. Онно дьэ проделки Скопена диэн, Скопен албастара диэн, дьону туох за тех, кто в море диэн, Буратино мүчүргэннээх ырыалара диэн, ону барытын кини дьаһыл тылбаастаан аан бастакы отрывоктартан хаҕалаан баран кэлин спектакль оҥороммут манна илдьэ кэлбиппит сорохторун. Онтон ылата дьэ биһи кини кытта алтыһаммыт, олор просто кини табаарыстастылар, бииргэ биир уопсайга олорор буоллахтара дии. Инньэ гынан гынаннар бу тетя Шура кэллэҕинэ куруутун кинилэргэ биһиэхэ мин көһөн хаалбытым кини биһиэхэ кэлбит сылыгар атын уопсайга Оннаһаа кэтэрин, тетя Шура кэлэрин наар кэтэһэллэр эбит этэ. Онтон манна кэлэн дьэ үлэлээтибит 85 сыллаахтан ылата. Хорохторбун Ньүрүнгүрүө бардылар, хорохторбун Ньурба бардылар. Биһи оттон Дьокуускай куоракка хааламмыт Саха театрыгар үлэлээтибит. Дьэ Авсентич биһиэнэ коллегабыт буолла. Уонна дьэ туох эмэ ситиһиилэннибит даҕаны бу биир студияны ынырык чугастык ылынар. Оҕолорун курдук санаатаҕа дьибит Наһаа үөрэр этэ. Ээ, дьэ мин оҕолорум саары чаккылаахтар диэн. Үөрдэ даҕаны наар инни диир этэ уонна хас ситиһиилэрбитин бүтүннүүтүн отон хаамый театр иһигэр саамай улаханнык үөрбүт киһи кини быһыылаах этэ. Дьиэтигэр ыҥырааччы, ол төрөөбүт күнүн киниэнин биһи студияны хайаан да төрөөбүт күҥҥэ ол Юрий Гагарин көппүт күнүгэр кини дьиэтигэр тиийээччибит. Улахан бырааһынньык буолааччы. Аан бастаан кини суруйбут пьесатыгар «Буор кутум» диэҥҥэ ото кыра оҕус манна киирэр характернай дьахтар оруолун соседка дьахтар оруолун оонньоон аһарбытым. Онтон буоллар «Оҕуруолаах ураһа» диэн спектаклы ким туруорбута Баһылай Михайлович Фомин туруорбута. Ол онно дьэ ол главный герой героиня буоламмын үлэлээбитим. Ол кэнниттэн өссө икки спектакльгэ оонньообут дьоллоохпун. Көһүйэ көмүс уонна туос сандал. Туран Иннокентий Алексеевич биһиэхэ литературнай час сэбиэдиссэйэ. Ону дьиҥэр мин Иннокентий Аксентьевичтан наһаа толлор этим. Тоҕо диэтэххэ мин били үлэбин Ньурба театрыгар саҕалаабытым. Уонна мин туу кистиэхпиний, бу куоракка улааппыт буоламмын дьиҥэр мин аҕам народный артист Афанасий Григорьевич Ефремов. Саха оскуолатыгар үөрэммитим да буоллар, били эйгэм барытын нууччалыы буолан, нууччалыы таттаран хаалбыппын. Арай наһаа үчүгэйдик үөрдэ-көттө дьэ уонна кэлэн мин аҕабын кытта наһаа үчүгэй сыһыаннаах этилэр, олох хойукка дылы. Ону тетя понял, кыыһын маладьыас эбитээҥин диэтэ. Уонна дьэ доҕоор миим мөҕөн киирэн барбатаны. Дьэ сыыһа ииппиккин кыыскын бу аата тугуй бу саха тыйаатыры кыһыл ойууҥҥун дьэ дьэ паапабын мөхтө уонна бу тугуй нууччалыы таттаран саҥарар. Оны миигин этэр дьэйэн наһаа нууччалаама саха театрын артыыһа буолуоххун баара буоллахына нарчы букованы дьэ уонна ыс букованы этээн ити сыыһа диэтэ. Онон туран ыс мээккэдик ынан аҥарыахтааххын чыгын эмиэ олох чы диэ буохтааххын Ымнаҕастык. Ымнаҕастык. Ол иһин куттана да куттана буолларбын дьэ эмиэ мөҕөрө булу. Мин били кэлин режиссерская Хабаровскайга бүтэрбитим. Ону туран кини миэхэ этэр этэ, бу эһиги тугу гынаарыгыт бараҥҥыт сыбыс-сымыйанан үөрэнэҕитий диир. Эһи бу манна тугу эмэ туруорун ээ, самостоятельнай үлэ диэн баар. Эһи режиссер мэ диирин кэтэһимэн баар эйиэхэ вообще эн кыра уҥуохтаахын миин инньэ диир. Оруол Эйиэхэ биирдэ буолу биэриэхтэрэ чонньоҥ диэбэккээн эрэ тохтубут да. Иннокентий Аксентьевич наһаа үчүгэй үлэлииргэ кини Нараҕалыы сыһыаннаах уонна юмордаах баай. Бу все-таки режиссер уонна Андрей Савич бу бэйэтэ да билэр, авторы кытта үлэлиир наһаа ыарахан. Ону иччи тугу эрэ бэйэҕиттэн этээриҥин гыннаха кыырар эбитэ. Онно бурдук диэр. Чэ хөп, режиссер бэйэм быһаар, ааптар өлбүт үһү оонньоон. Ону учу мин наһаа хомойобун дьүлүмэри Авсентьевич бөөтө буолан. Онтон хороҕор киэһэ эбэтэр сарсыарда түлүпүөннүүр диэбэр ону кэргэним ыыллаҕына кыырба баай туоннан этэр үһү. Эй, наадан сумья режиссер надо. Ону кэлэбин ону этэр киэһэ буолан этэр Чэ, режиссер, үчүгэй баай тукутуй, толкуй хассын сарсыарда киирдин диир. Хадэритидик сыыһа-халты хомоппут буоллаҕына. Бу маннык толкуйдаан көрдөххө, биһи суруйааччыларбыт элбэхтэр буотта. Иһин бу улахан суруйааччылар. Гынан баран аан дойдуга саха тылын иһитиннэрбит уонна отон Американнан, Латинскай Американнан, Европаннан, Азияннан саха тылын иһитиннэрбит кини тылбааһа буолар. Ити спектакль. Онон Отун Иннокентий Аксентьевич хас сыл театрга эти литература чааһын хэбидисинин Төрдүнчү. Төрдүнчү сыл диye. Бүтүн киһи олоҕо Сэ биһиэхэ Татьяна Афанасьевна баһаалыста мин коллегам бүгүн сиэн чолбодук туһунан дьэ эмиэ этэрдээх, онно баһаалыста истиэхэйиҥ. Оттон Иннокентий Авсентьевич Дмитриев диэн саха норуотун историятыгар хаалар улахан сүдү киһи диэн саныыбын. Уонна бу биһиги сахабыт норуотун культурата сайдыытыгар улахан кылааттаах общественный деятель Андрей Саввич өйдүүрэ буолуо, кини бу туох баар республика народнай театрдарын төрүттээччи, тэрийсээччи уонна бу 33 айымньыны эмиэ тылбаастаан турар 30 автор үлэтин. Бу үлэлэрэ хамнастара Сахабыт сирин бары муннуктарыгар тураннар, бу норуот театрдара сайдарыгар, биэһинтэн тахса народнай театр билигин биһиги Сахабыт сиригэр дьону-сэргэни талаанын таһааран үөрдэн олорор. Мин аан бастаан аҕыһын сыллардаахха Суоттуга народнай театр тэрийэ сатыыр кэммэр Ксения Ларионовна Андреева диэн норуот айымньытын дьиэтигэр бу народнай театрынан дьарыктанар специалист миэхэ эппитэ. Бу биһиги Ойуунскай аатынан театрга бар. Онно Иннокентий Арсеньевич эйиэхэ дьэ сүбэлиэҕэ диэтэ. Тиийбитим, уп-улахан уҥуохтаах, наһаа кырасыабай көрүҥнээх, киһини бэйэтигэр сүрдээҕин тардар уонна дьэ эйигин кини кырдьыктыы да кэпсэтэрэ, оонньоон да кэпсэтэрэ биллибэт гына дьэ сүрдээх киһи эбиккин диэтэ. Ону була мин өһүргэнним. Сүрдээх сүрдээх киһи. Онтон ыла кини ыраас сахалыы тылынан хаҥарар эбит. Сүр диэн тылы этэр эбит. Кини сүрдээх киһи эбиккин кыайыах дии саныыбын диэтэ. Уонна тылы наһаа ыраастык ирдиир этэ. Уонна бу мин усталларбар бу кини сыанабылын этиэхпин баҕарабын. Бэйэм куоракка төрөөбүтүм, ахсыһы бүтэрехпэр куоракка улааппытым. Ону мин усталларым үчүгэйдик үөрэтэннэр. Бу Иннокентий Арсентьевич курдук саха тылын кыраҕытык көрөр киһи этэн турар. Татьяна Афанасьевна куорат кыыһа икки тыллаах тыла суох муҥнаах диэбитим тыллаах эбиккин диэтэ. Ону мөдьө толкуйдуугун туох диэн эппитин. Ону ыраастык саҥарар диэн этэр эбит. Онон то барта усталларбыт үтүөлэрэ кини тыл суолтатын наһаа күүскэ өйдүүр этэ. Холобура бу билигин биһи көрөбүт тибет тылын үөрэтии эбэтэр бу омук тылларын үөрэтиигэ урукку тыл күлүүһүн билиигэ сыала институттар үлэлииллэр. Оттон бу биһи Иннокентий Авсентьевич курдук киһилээх буоламмыт төһөлөөх элбэх бу бырааттыы норуоттар айымньылара биһиэхэ сахалыы тылынан саҥаран биһиги сахабыт культурата атын таһымҥа тахсан. Холобура ити биһи билигин ырыаһыттарбыт бараннар хайтах да үчүгэй куоластаах наһаа улахан үрдүк таһымҥа таххабаттар дии. Ити буоллаҕына биһи ырыаларбыт диапазона кыраларыттан уонна бу биһи музыкальнай школаларбыт суохтара, композиторскай класс суоҕа төһө да куоластаах киһи били октаватын аҕыйаҕа ылар буолла кини өрө тахсыбат. Биһи бүгүн бу Иннокентий Авсентьевич туһунан кэпсэтэ олорор олоробут эттэ дии бу сүрдээх сытыы-хотуу киһини барытын билэр, кырасыабай дьүһүннээх, кими баҕарар тылыгар ылыннарыан сөптөөх киһи. Хаһан даҕаны бэйэтин инники күөҥҥэ анньа сылдьыбатаххый. Дьэ, Хаһан даҕаны. Аны буоллаҕына бу республика бу 34 34 народнай театрын дьылхатын барытын илиитигэр туппут киһи. Бу төһөлөөх норуотун таптыыр буолан уонна бу ханнык баҕарар тыл ис кута театртан хааланарын билэр буолан кини бэйэтин туһааннаах профессиональный үрдүк таһымнаах театрын таһынан бу республика народнай театрдарын биир хаччыта суох бу ол хаҕана 34 театры билигин биэһинтэн таха театр барыта кини үлэлээн кэлбит тэттик үлэлэринэн уонна бырааттыы омуктар үлэлэрин хамнастарын сахалыы тылбааһынан биһи билигин холобура киэҥ туттан ханна барар ааттыахпытын сөп. Ону бу Андрей Саввич сөпкө эттэ дии. Бу аҥаардас Хаарыан хампа күөх кытылынан саха норуота аан дойдуга тахсыытыгар биһи театральный искусствобут, биһиги уопсай культурабыт сайдыытыгар Андрей Саввич аата улахан суолталаах. Оттон Андрей Саввич киһи быһыытынан, режиссер быһыытынан, исписэлиис быһыытынан тахсыытыгар бу бэйэтэ эппитин курдук хас Түһүмэх аайы биһи Иннокентий Авсентьевичпит улахан суолталаах. Ону Иннокентий Авсентьевич барахсан аата-суола бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ театр баарын тухары, саха тыла баарын тухары тахса туруоҕа. Бүгүн бу холобура бу мин Хаарын хампа күөх кытылым бу бастакы афишаҕыт сылдьар, бу программаҕыт. Манна бу олох урукку артыыстарбыт барахсаттар ааттара сылдьар. Бу аҥаардас Степан Емельянов, Афанасий Федоров били эн кэпсээбит били муоран кытылын куоластарын ааҕара. Онтон билигин Айаал Омуосап бу кэпсээн киирэрэ. Бу хаһан эрэ кириискэни оонньообут биһиги үтүөкэннээх артыыспыт Ефим Степанов аны кырдьаҕас киһи буолан киирэрэ. Бу көлүөнэ сайдыыта, көлүөнэ олох бу силиһэ дии саныыбын. Бу норуот туох баар били сүрэ кута барыта бу саха тылыгар сылдьар. Онон буола бу тыл үөрэхтээхтэр холобура билигин биһи эмиэ оҕолорбут саха кылааһыгар да үөрэннэннэр сомоҕо тылы аанньа билбэт буолан хааллылар дии. Инньэ гынан мин санаабар билигин дьиҥнээх былыргы саха тылын билэр дьоннору аҕыйах киһи хаалан эрэр. Онно олох ассоциация тэринэн бу Иннокентий Авсентьевич аатын биэрэн саха тылын кодун, саха тылын сүмэтин харыстыырга кини аатын үйэтитиэххэ сөп дии саныыбын. Барҕа махтал буолуохтун бүгүн бу ис сүрэхтэн биһи үтүөкэн киһибитин ахтыбыккар. Баһаалыста дьэрэ биһиги билин дьэ хуруйааччыларга киириэххэ Николай Егорович Винокуров баһаалыста дьэрэ Урсун. Мин Иннокентий Авсентьевиһы аан бастаан Чолбох журналга кини элбэхтик сылдьар. Эти редактордары кытта кэлэн кэпсэтэр. Ону ити эппиккэр аан бастаан ыалдьыбытын уонна ол операция киириэхтээҕин киирэ сылдьыбытын туһунан кэпсээбитэ. Туох да киһи айаҕын атан истэр кини сүрдээх сүрдүк кэпсиир киһи эбит. Ол иннинэ улаханнык алтыспатахпыт биһиги. Ол гынан баран оттон кэнники наар куруук кэлэр. Уонна ол кэлэн баран кини бу би чолбоҥҥо кини кэлэрэ диэн туохтарын кэпсээннэрин бэчээттэтээри кэлэр эбит. Ону биһи кэпсээннэрин бэчээттэн бардыбыт. Мен онно главный редакторынан үлэлиибин. Ону кэпсээннэрин бэчээттэн бардыбыт. Онно кини кэпсээннэрэ сүрдээх эмиэ уратылар. Мен кинини оттон бу ити хаарын хампа кытылынан билэбин тылбаастаабытын билэбин. Онно ол истэбин эмиэ элбэх пьесалары тылбаастыыр гын үһү диэн. Ол гынан баран Ол дьиҥнээх алтыһым була ол кэпсээннэринэн. Онно кэпсээннэрим үһүтээҕин биһирээбитим. Ити хара муннагыттан ааттара даҕаны Ньурба киһитин курдук. Холобур биһи Ньургуһуну тон Ньургуһун диир буоллахпыт. Кини була кэҕэ хулгааҕа диир. Ньурба тыла эбит. Кэҕэ кулгаан. Биир кинигэтин аата Кэҕэ кулгаан. Ону болланы мин кэнники кинини аны болланы ол кэпсээннэринэн ол биһиэхэ чолбоҥҥо эрэ буолбатах. Өссө туохха конкурстарга кыттар. Республиканскай конкурс боҕо кытынна. Тети хаһыаттар да биллэрэллэр, журналлар да биллэрэллэр. Онно барытыгар кыттар уонна үксүгэр миэстэлэһэр кини. Бастыҥ оҕус миэстэлэри ылаттыыр. Он иннэ гынан болланы ол онно өссө мин жюригэ үлэлэһэбин. Уонна кэлин кэлин мин ол кинини олох курдат кини кэпсээни курдат билэр. Били закрытай сабылах конкурс. Ол кэм бармы кинини ол кэҕэ кулгааҕын диye тылыттан ол истилин олох энтэпэ буолбутум эпте бу кинини биттим. Онно бу куһаан буолбатах. Онон хайаан даҕаны те место ыллын диэн ол де бастыҥ хоҕосторго тардан. Инне гына хайдара кини ону үчүтүотунан билэр дуу кини хайдах ол хайдара Мин дигинэн кэпсээни туох поэт буоллаам да ол гынан баран дьэ ол кини кэпсээни быһыытынан уонна ол суруйааччы Николай Егорович кини эппит мин кини интервьютуттан истибитим кэпсээннэри айбаппын олохпуттан анхуруйабын Ол кырдьык буолуон сөп. Потому что блин норуот театрдарын кытары барытыгар хоту хоту мин барытыгар сылдьыһар хэпте. Быһы Булуҥҥа сылдьыбыппыт, Халымаҕа сылдьыбыппыт, Бүлүү бөлөхтөргө, Илин эҥэр улуустарга хэп. Онно барытыгар кини тумус туттар дьоннору уонна үтүө тыллаах дьоннору кытта хайаан да алтыһан, ол хас биирдии улуус бэйэтэ туһунан суолталаах тылларын кини булан сурунан иһэр этэ. Кини уонна туох эбит бу аҥардас киһи эрэ киһи психолог баай эбит дьону үчүгэйдик ураты тылы туттаргын дьону үрдээхтик өйдөөн хаалар эбит. Ону буоллаҕына аны ону таһынан кыылы-сүөлү үрдээх үчүгэйдик кэтээн көрөр эбит. Холобур иһэ ахсааны билбэтин ахсааны билбэккинэн баран ханыы диэни билэр эбит. Биири биир кус оҕотун туттаҕына онно ханыылаах буолуохтаахтын өйдүүр эбит. Ону икки буоллаҕына ол иккини бу туттахтаахты биирин ылан кэбистэххинэ аны хайаан да ханыылаах буолуохтаахтын өссө эбэн биэрэр эбит. Ону хомуйан ылаллар эбит. Ону үрдээх интэриэһинэй мин сөхпүтүм. Туох айылаах буол ки итинник киһи үчүгэйдик кэтээн көрөр эрэ киһи итини этэр дьыалата. Онон буоллаҕына үрдээҕин ол сөхпүтүм уонна буоллаҕына ол кэпсээннэрэ мин кини драмаларын туһунан олох эппэппин кэпсээни прозаик проза быһыытынан кини олох кылгас кэпсээннэр кинэн баран олох кэпсээннэрэ те классика чугас соҕус кэпсээннэри хуруйталыыр. Иннэ гынан буоллаҕын аны буоллаҕына кини сааһыран баран ол кэпсээннэри киирбитэ. Ол киирэн баран онно суруйааччы уһуйуугар солбуйааччы председательбин. Онон дьэ Союзка киирэр дьыалатыгар буоллаҕына дьыаланы хомуй диэтибит, онно дьэ хомуйда. Онно буоллаҕына биһи аныыбыт туох да үрдээх, онно ыарахан процедура. Саха иригэр үс төгүл бараҕын, Москва бараҥын үс төгүл бараҕын. Ону алта төгүл көрүллэн аастахына ааҕын уох да уох. Ону буолан үрдээх үчүгэйдик кылбардык ааһан хаалла. Ити бу билин көрдөххө 2003 сыллаахха биир сыллаахха Россия суруйааччыларын союһун чилиэнэ буолбут. Ити сааһыран баран. Аны буолан сорох сааһырбыт киһи буоллаҕына мөттөөтүн мөттөөн иһэр айымньыта эптэ ол туох буолла айылҕа сокуона буоллаҕа. Оттон кини буоллаҕына өссө сайдар иһэр. Хеттон уттан ыла Хеттону чугаһыгар уонна мин били Хеттону биирдэ били эҕэрдэлии бара сылдьыбытым дии. Ол онно кини Хеттон сааһын туолар. Онно оромно народнай театрдар кэннэригэр онно бара сылдьыбыппыт онно кинини туохтаат. Дьэ бу хеттонугар сылдьар киһи саамай дьэ туоҕар өрөгөйөр сылдьар эбитэ. Прозаик быһыытынан. Этиэххэ наада Ньурбаттан суруйааччы олох аҕыйах. Дьэ суоҕун да кэриэтэ диэти Балбаара Потапованы ааттыыллар, кэнники Николай Чуру ааттыыллар. Оттон саамай бастыҥнара уонна бөдөҥнөрө Иннокентий Авсентьевич буолар. Севата чахчы Иннокентий Аксентьевич элбэх кэпсээннэрэ бу Кэскил оҕо хаһыатыгар эмиэ суруйааччылар оҕолорго диэн балаһаҕа мэлдьи тахсар этэ. Мин Ээчэ диэн кэпсээн ааҕыммын мин наһаа сөбүлээбитим. Сөп оттон дьэ манна мин уолуттан Аксентий Иннокентьевичтан ыытыахпын баҕарабын. Оттон дьон эргэ билиэн баҕарара булу уоллара ким туох үлэһит буолбутуй диэн аха баһаалса бэйэҕин. Хас оҕолооҕуй да. Уонна дьиэ кэргэҥҥин билиһиннэриэххин сөп манна кэлэн олороллор. Аха. Аҕам миигин урут кыра эрдэхпиттэн онну-манна илдьэ сылдьар этэ. Уонна наар кэпсиир этэ, кэпсээник буоллаҕа дии. Уонна мин олох уоннаах эрдэхпинэ мантан Омскага тиийэн Хамлетын тиийэн дальше бартын буойаҕа диэбиппит. Бүтүн да сиэни бартын Өскөйү Закавказияны бартын. Ону мин хөбүрэн араас дойдуну көрөн, атын ландшафт, атын айылҕа, бу хадары манна хаалан хааллаҕа дии. Ол иһин үөрэх үөрэхпин бүтэрэн бараммын бастакы сыл киирбэтэҕим атыҥҥа анньыспытым историяҕа. Онтон армията кэлэн бараммын география диэн буолла. Бүтэрэн кэллим, онно география диэн киирэн хааллым. Онон бүтэрэн бараммын билигин туох по специальности почвоведпын. Тоҕуон эттэхлаахха кандидат наук көмүскээбитим. Вот. Та бүгүн өлө сылдьабын институт экологии диэҥҥэ. Уонна да бу кэргэннээхпин, ол Татьяна Павловна олорор Дмитриева, Союз театра деятелей бэркит буолуо. Икки уоллаахпын, улахан уолум бүгүн кыайан кэлбэтэ. Үлэлии сылдьар. Кыра уолум бу олорор Айаал. Менеджер диэн батты билигин Айаал. Писэрнэһэн ону аҕам менеджерти менеджер диэн менеджер дуо диэн таһаарбыта. Уона түөрт сэннээхпит. Уона түөрт сэннээххит. Оо, дьэ, дьэ, Иннокентий Аксентьевич, дьэ, кинини халгыы дьоннор ыччаттар элбэхтэр эбит, олус үчүгэй. Дьэ, доҕоттор, бүгүн биһиги Иннокентий Аксентьевич сиэн чолбодук кини дьэ айар үлэтин хэптэби, кини дьэ бу театрын, кини бу литератураҕа үлэтин дьэ кэпсээн ахтан аһардыбыт. Оттон дьэ билигин биһиги саамай бүтэһиккэ хааллардыбыт ол курдук киниттэн биир саамай үйэлээх айымньыта буолар чахчы даҕаны бу саха норуота күн бүгүҥҥэ диэри уоһуттан түһэрбэккэ Ньургуһуннар диэн ырыа тылларын автора буолар. Онон дьэ биһи бүгүн ол ырыа матыыбын суруйбут ытыктабыллаах Василий Никитич ыҥырдыбыт. Баһаалыста дьэрэ. Эһиги бииргэ үөрэммит эбиккитчи. Эһи бииргэ үөрэммиппит. Ол ааты буоллаҕына аан бастаан көрсүбүппүт эһиил 60 сылы буолар. 60 сылы сарыа диэн доҕордоһон кэлбит. Ити бэйэтэ этэр, ол сайынынан туох барыта аастаҕына күндү буолар. Ол иһин буолла мин этиэхпин баҕарабын туох диэн. Кини өссө этэн ааһар хаалбыт эбит. Миэхэ үчүгэй тылы биир бар суох бар суох атаҕым диэн. Бар суох атаҕым Баһылайга Диэти киһи кулгааҕым биэрбитэ. Киһи кулгаа диэн Ньургуһун диэн этэллэр уотта. Ньурба. Ону мен мөккүһэн игин ылбыппыт иннээппит онно олорон ити. Ону хыыналаабаккын. Бар хуох атаспар диэн мээнээппэттэр. Онон бар хуох атас буолан ити билиин олорун. Кыдьам баран. Ол ити туох диэн, чэ бастаан устуйан быһытын. Онно өттү көрүстүбүт. Аан бастаан буоллаҕына үөрэххэ киирэр буоллаҕына үлэ ыыппыттара туохха балаҕан ыйыгар киирбиппит кэннэ уже туттаран ииннээн бараты онтон тыаҕа таһаарбыттара онно буоллаҕына кини сылдьыбата кини ыарыһах Ол быһыытынан буоллаҕына көҥүллэппит быһыылаабыт. Уонна семейнэй был. Кини онтон буолла биһи билбэппит кини баарын даҕаны. Онтон үөрэхпит саҕаланна. Туохха алтынньыга саҕаланна, дьэ эһэргэлээх уоттара эҥин диэн түмсүүлэр түмсүү буолла. Ол хаһыаттары таһаарар, ол хаһыаттарга буолла биһи ис тутта сылдьан ааҕабыт, үөрэнэ киирэн переменаҕа кэннигэр онтон мин биир үөрэх кэнниттэн хис тутта сылдьан эмиэ ааҕан бу ырыа мин туох мелодия суруйуохпун тоҕо таммаппый диэт мин эмиэ музыканы үөрэхтээхпин кыра дуомараҕа үөрэппиттэрэ педучилище аһыртаахпына онон музыканы билэр курдукпун армияттан кэлбит киһибин мин хаппыкына сылдьабын ол оччолорго армия хаппыкытынан Кирзевай. Ону ол туохтаан баран устан ыллым. Ити Ньургуһун Ньургуһун диэн это бастакы туга вариана. Хемон Рупап көрдөрдүм тоқоһону. Оны киһим сүрдэҕин сөбүлээтэ. Уонна кэннигэр икки куплет эбилээх этэ. Ону хоруйан суруйбутум. Идеяларыбын бүтэһигэр аныгы сэбиэскэй ыйысы кыргыттар маннык үчүгэйдэр ньургуһун курдуктар диэн курдук икки куплет куплет эбэн биэрбитим. Хоруйан таһаарыахтара уо диэммин. Ону Хемон Рупов ыйытта, бу икки куплеты хаһан суруйбуккун диэтэ. Ону мин. Бэҕэһээ эҥин диэтим. Киһим күллэ, тоҕо диэтэ. Таһаарыахтара суоҕа диэммин диэтим. Ачапия курска кэлэһэн. Ону киһим хотобун да диэтэ. Таһара буоллаххына хот диэтим. Киһим икки кэннигэ хотаҥҥа бэстэ билиһим мен хоруйбуппун. Ол ол иһин билигин түөрт көплеп буола сылдьар. Магазин «Блеск» поздравляет жителей и гостей города Якутска с майскими праздниками и объявляет скидку 10% до 15 мая на весь ассортимент. Юрий Куприянов эппит тылыгар турар. Юрий Куприянов Саха сирэ сайдарын туһугар. Дьон санаатын өйдүүр, түмэр, олоххо киллэрэргэ эппиэтинэс ылар уонна ону ол эппиэтинэһин бэйэтин дьонун иннигэр сүгэр, үллэстэр киһи бу күүстээх киһи буолар. Кэл, кытын, куоластаа! Дойду үрдүнэн ыытыллар барыллаан куоластааһын ыам ыйын 22 күнүгэр буолар. Юрий Куприянов иһин куоластаа! Ньургуһун диэн ырыаны устан ыллым, кыратык устан ыламарым дьиэбэр илдьэммин киэһэ. Оҕолор утуйбуттарын оҕолор утуйбуттарын гынна. Били тугум эрбэҕин тилэҕинэ тыаһаама таҥкынаама дииллэр. Ол мандалиналаат. Ол мандалина бу тилэҕинэн бу ньургуһуннары таһаарбытым. Бастаан бытааннык бытаан варианын таһаарбытым, оттон уола ыраазы тута. Иккис вариан арый түргэн. Тоҕо диэтэххинэ билигин этэ саныыбын, бу ылбай оҕолор ырыалара туох буолуохтаах күрэхтэһии. Ону буоллаҕына группанан киирсиэхпит диэн буолла, онну мин кэтэхпэр анаа дьаммын дьэ ол ырыа айдым. Ону буолла ыллатыахпыт, кимиэхэ ыллатабыт диэн буолла. Ону буолла Дмитрий Баһылай Матвеевич диэн уже туохха инники бастакы лауреат фестивальга лауреат аатын кыптыйды туттубут диэн ырыаны ыллаан Онон биһиэ биллэр уже биир республика биллэр ырыаһыт баар буолла. Онтон буоллаҕына ол киһибин көрдүм ааптар бу дьэрээ диэн буолла. Онно дьэ билистибик. Наһаа түргэнник бүтүгүрү аҥарар. Я мен төрүт кыһы кулга үөрэннээн эрэ истэр. Бастаа төрүт кыйын истибэт. Дьэ буоламмыт быһаарсаммыт дьиэбэр аҕаллым, аҕалам тыаһатан көрдүм, уонна ыллаан биэрдим. Онно буолача ыллатыахха диэн буолла, туо ханнык варианын ыллабыт диэн. Ону буолла бу түргэни араата басара буолуо диэбим эме. Ону буолча бытаанын ылыахха диэн. Бытааны талбыт. Бытааны. Сепке таяммыккыт. Кени жаайабыт. Ча буоллун, бытаан да буоллун дьомул. Группаҕа кыайдыбыт, группанан күрэхтэһии кыайдыбыт, университекка кыайдыбыт. Аны буолла фестивалга Дарья Барашкова ыллаата радионан. Ол ыллаабытыгар это вообще туу сэргэлээҕи ылам истэ. Ньургуһуннар. Сонно тутан Онно ити уопсай дии баара. Э, мас мас остолобуой баар этэ. Пятый столовой диэн. Билин да пятый диэнинэ сылдьар. Урукута мас это билин таас. Ол мас остолобуойга киэһэ бурдук ааһан истэххинэ буоллаҕына киэһэ уота аайы. Дьэ, били хыбаайбалар эҥин буоллар саас оһуо. Ол онно бэсинтэ ньургуһуннар буолааллар. Мэлдьи ылланар. Аны буоллаҕына били туох үөһэ мыраана дүөтаххы буолар. Аас Майокка атаххы Ону улаана кэлэн истэххинэ, мыраан үрдү бүспүтүн ньургуһуннар ыллыыр. Дьэ, этэбин киһибэр иллэнэбин ирээдэ биһэбин. Кеш ата киирэн кэлиэххэ дии. Бэйэбит бүтэрэн баран иһэбит. Аахсатара кэллибит. Аа, жо хааман иһэбит. Онно була ырыы энергиет. Эти түөлбэ киирэн көрүөх. Ааптардар бу биһи дьабыт диэхэ дии. Ымыйынан. Ону киирбэтэхпит, ол да бараабыт. Ити бу биһи кэпсэтиибит ол Ньургуһунан эрэ эрэ буолбатах, театрынан, аҕа театрынан, аҕа уруйааччыларынан бүтүннүүтүгэр бу республика араата биһи бэйэбит ханнык эрэ миэстэлээх дьон курдук көстөн хаалабыт. Ол быһыытынан үчүгэй. Бу кэпсэтии олус истиҥ онно буллаҕына этэбин дии, үйэлээх буолуон сөп диэн. Ити Итини дьоҥҥо дакай туох баайдык хос ааттары биэртэ диэтэ Бэргэн баҕайдык. Бэргэн баҕайдык. Онто иҥэн хаалар. Мен истэбин ким диэн барды ким. Максимов били Максимов Тэпсэҥниир. Оны Николай Николай Иванович Элес. Ону этэр мин билбэт дьонум бу. Мин хаҥа кэлэбин. Ону кини этэр бу. Манна биир тэпсэҥниир диэн киһи баар. Ону ол киһи кимин билбэппин мен. Ону арай утары биир киһи хааман иһэбит. Хайда бу киһини эппит эбит буот диye. Онтон билбитим оруобуна эппит. Оруобуна көрөн этэр. Ону миигин ба туох диэбитэ. Били бастаан театрга раз үлэлиирбэр иһин уустук оҕус ситуация киирбит. Ону кыыраармыттарар, эй, это оҕо тойон диэн миигин. Оҕо тойон диэн. Оҕо тойон диэн. Ону хайда оҕо тойону хайда утарыһан оҕо боллаҕа диэн. Тойонун дөһөнөк диэн. Хайда хайда бэргэн баҕайдык ааттылар. Үнтэ аҕыйахтыы этээр Кини аан бастаан биһиги ыал буоларбыт учууталынан учуутал этэ. Дьонно бар. Туох баарын барытын умнан кэбиһэр. Только оскуола учуутал. Онно Николай Носов диэн киһи Витя Малеев в школе дома диэни суруйбута. Ону тылбаастаан бу бүтүн биир сылы быһа үс төгүл туохтаан бу уруһуйдатар оҕолорго тугу өйдөөбүттэрин. Онтон пьеса туруорар. Аны туран туохтаата оччоҕо хамнаспыт кыра буоллаҕа дии. Биир учуутал фотографтан фотоаппарат ылла, школьник диэни. Оҕолорго оҕолорун барытын фотоаппаратынан дьарыктанна. Аны туран гармошка ылла. Хата хайдах бу бэйэтэ оонньуу сатыыр, ону билим маамам күлэр. Төптөрү таары, төптөрү таары диэн. Онон оҕолоругар туохтаата. Дьэ, онон оҕолор бары гармошка оонньуур буолбуттара. Аны буоллаҕына самодеятельность буолла. Онно буолла уолаттар обычно үҥкүүлээччилэр кыргыттар буоллаҕына уоллуу таҥна-таҥна Һуох хатаммат уолаттар бары үҥкүүлүөхтээхтэр диэн уолаттар үҥкүүлэттэ. Туох да активнай бөҕө. Аны хаҥа дьыл буолла биһиэхэ дьиэбитигэр маскарааты барытын биһи диэбитигэр оҥороллор. Папье маше. Папье машенынан бүтүннүү дьэ хырайдарын оҥортоон баран. Уонна худуоһунньук оҕону үөскэппитэ. Борис Васильев диэн манна аатырбыта дии. Ол кини оҕото ити. Бэһис Александра Афанасьевна, оттон Иннокентий Аксентьевич ити хас сааһыгар булохтон? Аҕуон үһүгэр. Аҕуон үһүгэр. Хиджан. Кини олох атаҕар хаама сылдьан. Хаама сылдьан. Онон баран хаамар этэ буолан баран мөлтөхтүк хаамар этэ. Ону тахсаҥҥын халгынна хиолор диир, хүрэбэт хаатабын диир. Оны ким ол үлэлэригэр баран иһэр дьон өйдөөн көрүөхтэрэ. Кыбыстар этэ, били кыаммат буолбутун. Уонна буоллаҕына оҕом бар эрэ этэбин. Хаста кинини туох таһаарбыттар уже инвалидка. Ону буолбаппын диэбит, үлэлиэхтээхпин диэн. Оннук ити Андрей Савич кэлэн олох мин эдэрбэр түстүм диэбитэ. Үлэлиэхпин баҕарабын диэбитэ. Онон инвалид буолан баран үлэлииһи диэн дуо диэн. Ону буоллаҕына туох бу оҕом билиммитэ. Врачтар этэллэр олох хатаммат, эмтэниэн наада, онон ол буоллаҕына оҕом илии баттаабыт этэ. Ордук. Онон олох үлэлиэн баҕарар, онон на посту өллө. Олох олох баҕарар этэ. Элбэҕи эппэтим даҕаны наһаа туох наһаа да үчүгэй баҕа санаалардаах этэ. Элбэх да оҕону таһаарбыта, элбэх киһини көтөхпүтэ, наһаа үөрэр этэ. Кини потому что тулаайах буоллаҕа дии. Тулаайаҕы үөскээн тулаайахтарга наһаа ыалдьар этэ. Аҕата ийэтэ суох дьоннорго. Себатен эмиэ олоххор көрсүбүт дьоллоох киһи буоллаҕын дии. Кини курдук бу олох ураты эриэккэс киһини кытта олоххутун тэҥҥэ үллэстэн бииргэ олорон. Оннук. Онон да эйиэхэ Александра Афанасьевна эйиэхэ олох доруобуйаны баҕарабыт, чэгиэн доруобуйаны, оҕолорун сиэннэриҥ мэлдьи эйигин үөрдэ-көтүтэ сырыттыннар уонна иннэ диэн тураммыт. Александра Афанасьевна, бүгүн бу биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна бу биһиги сүгүрүйэр киһибит Иннокентий Аксентьевич туһунан кэлэн кэпсээбиккэр эйиэхэ дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-хоргуну баҕаран туран, бэйэҕэр тус бэйэҕэр доруобуйаны баҕаран туран, баһаалыста Александра Афанасьевна, көр, бу биһиги биэриибит аатыттан сүрдээх үчүгэй бу сахалыы иһити чороон Саха киһитигэр сахаларга сахалыы бэлэхтиэн. Вот олох саамай сөп. Хаама сүрэҕим оттотунан. Чороон сүүрбэ биирис үйэ компанияттан бу сүрдэ олус үчүгэй кытыйалары бэлэх уунабыт. Александр Афанасьевна барҕа махтал буолуохтун. Дьэ уоннаттан бүгүҥҥү биһиги бу ис сүрэхтэн биэриибит көрсүһүүтүн биһиги биллэн турар оттон саха дьоно оттон бары сөбүлүүр ырыабытын Иннокентий Аксентьевич Дмитриев тылларын суруйбут Ньургуһуннар ырыатын хайаан даҕаны ыллаан истэн дуоһуйдахпына астынабыт. Онон ол ырыаны биһиэхэ Саха Республикатын культуратын туйгуна, элбэх ырыа автора, толорооччута Алексей Потапов баһаалыста толоруоҕунан Хара сир устун саас маҥнай хааман иһэр кэрэтин сэрэммиттии оргуй аҕай сири көрө иһэбин Халдьайы ахсын тэтэриҥнэр ньургуннар үүммүттэр Таптал курдук нарын кэрэ тыыннаах буолар эбиттэр. Налах буолбут саха күн ньургуну санатар. Таптыыр кыыспар кини аатыгын иҥэриэхпин баҕар илин. Таптыыр кыыспар кини аатыгын иҥэриэхпин баҕар Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги ис сүрэхтэн биэриигэ Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ, биллэр тылбаасчыт, суруйааччы, драматург Иннокентий Дмитриев Сиэн Чолбодугу бүгүн истинник иһирэхтик ахтан-санаан аастыбыт. Кини быйыл төрөөбүтэ 85 сылын республика үрдүнэн далааһыннаахтык бэлиэтиибит. Кини бу айан ааспыт үлэтэ, биллэн турар, хаһан даҕаны умнуллубат бу кини үйэлээх ньургуһуннар диэн ырыатын курдук эмиэ мэлдьи кини аатын аатата үйэтитэ туруоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, кэлэр биэриигэ эһигини ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.